Рас, табиғат пен музыка егіз ұғым, егіз-негіз. Табиғат бойды сергітет, ал музыка жанды сергітет. Сондықтан біз музыканы тыңдау арқылы тазалықты, тәртіпті үйренсек, ол әрине табиғатты қоршаған ортаны тәртіпті, тазалықты сақтау керектігі айтпаса да түсінікті. Сондықтан бүгінгі шара әрі тағылымдық, әрі танымдық, әрі тәрбиелік мәні зор деп есептеймін. Немқұрайлық танытпай келгендеріңізге тағы да ұйымдастырушылар атынан зор ризашылығымды білдіремін. Dostlar hayda, zaman dostlar, havalı başlar hayda.